Laiksaare Risti ja Johannese kirik on ehitatud 1924. aastal ja erinevalt enamusest teistest on tema ehitatud rahva oma rahadega. No teine selline on 1940. aastast Reimani kirik. See kirik on pühendatud Risti ja Johannese nimele. Ja kiriku ehitaja oli preester Tints. Tema ajal hakati ehitama kirikut ja sai valmis. Laiksaares oli suur kogudus, aga kirik ei ole suur, sellest see sama rahva oma rahadega ehitamine siis räägib. Enne seda oli lähedal kirik koolimaja. See põles ära ja siis tehtigi see kirik. Kirik on väga kaunis praegu, nii seest kui väljast remonditud ja värskelt värvitud. Tema eluiga sai parema seisu siis, kui lähedal olevad puud said maha võetud, nii et enam ei ole seda niiskuse mõju kirikule. Praegune kogudus on väga kokku kuivanud. See nagu metsatagune elu, üksikud elanikud majades, on ka noort rahvast, aga nii kui ikka need ei ole kiriku suunalised.